ជាបឋមខ្ញុំកាណាសូមលំអរតំអរកាយក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍ពលគឺពុត្រតនៈ 1 ធម្មរតនៈ 1 សង្ឃរតនៈ 1 ជារតនៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់លោកខ្ញុំកាណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាហើយសូមធ្វើការគោរពកោតក្រែងដល់គ្រូចាស់គ្រូវិជ្ជរបញ្ញោសានសុជាដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងហើយសូមធ្វើការរាប់អានដល់អនុធិរៈព្រះករុណាធិរានធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពរាប់អានពីខ្ញុំករុណាហើយសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលជាអ្នកមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបានអញ្ជើញមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យកឋិនទាននៅវត្តរតនារាម ដំបន់កាប្រមតាលីវើពូលភៀលថេនីវែលនិងទីក្រុងស៊ីដនីយានេះដោយសេចក្តីរាប់អានថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដែលមានកិត្តិយសដល់ខ្ពង់ខ្ពស់ដោយមានគុណចាស់គ្រូបេជរៈបញ្ញាលោកបានទទួលការនិមន្តតាមរយៈញោមផល្លា ញោមផល្លាបានក្រោយហ្នឹងញោមផល្លាគាត់បានទទួលគុំចាស់បានទទួលការនិមន្តពីញោមផល្លាហើយតាមសំណូមពរខ្ញុំកាណាផងដែរដែលថាចង់សបផ្សាយហើយក៏មានបំណងដើម្បីឲ្យញាតិញោមនឹងបានស្ដាប់ពធទេសនាជាការផ្សព្វផ្សាយព្រះ ពុទ្ធវចនៈឬក៏ព្រះធម៌ដល់ផ្សព្វផ្សាយទាំងអស់ដល់ញាតិញោមទាំងអស់ដើម្បីបានទទួលជ្រាបនូវចំណេះដឹងដែលជាចំណេះមួយដែលធ្វើឲ្យមានភាពស្ងប់នៅក្នុងអារម្មណ៍ហើយថ្ងៃនេះក៏បានដូចបំណងមែន អរគុណញោមផល្លាញោមភេងជាដើមបានមានការចង់ផ្ដើមឡើងដោយគំនិតរបស់ញោមទាំងអស់គ្នាមានសទ្ធាជ្រះថ្លា នៅក្នុងឱកាសនេះផងដែរហើយក៏សមស្របទៅនឹងកម្មវិធីបុណ្យកឋិនទានៅក្នុងវត្តរបស់យើងជាកម្មវិធីចុងក្រោយ នៃកឋិនទាននៅខាងរដ្ឋញូសាវែលយើងផងដែរវត្តទាំង 4 មានវត្តខេនីវែលហើយវត្តធម្មសាមគ្គីវត្តបុនរិចខេមរាំងសារាមវត្តកេតនៈរោស្មរ ក៏បានរំលងផុតទៅហើយនៅសល់វត្តកូនពៅហ្នឹងខ្ញុំណាហ្នឹងហើយគឺដោយសារតែវត្តវាហាងដូចជាទូចជាងគេផងហើយក៏ហាងក្រជាងគេផងហើយនឹងកសាងក៏មុនគេផងដែរប៉ុន្តែនៅតដែលហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរឲ្យថ្មីឡើងគឺចង់ឲ្យគុណចាស់ហ្នឹងធ្វើឲ្យថ្មី นั่นไงอาจารย์ขยมกันนะบานมันเรียบรอบไอ้จานนี่จังสมรัตนียมกุญแจนั่งดำใบบังหายทั่วยานากุญแจในจำเนียงให้ครั้งสมแดงทอที่สถานนั่นไงกระทาโจรวมเจียขังดาวดำใบบังหายอันปีตัดเพียบหรือก็วัดรัตนารามหรือก็กระไรนี่อ้อยบานประกุญแจบานเจียบทา วัดนี้ก่อสร้างตั้งปีชนำปีปอนปมบุญโดยเก้าสบบุญเลยเก้าสบบุญไอ้เมียนกาก่อสร้างนั้นระยะกาลเชียงมาเพยชนำไอ้แต่เนื้อมันตอนบานรีจำรานบานกู้ไอ้กอดสมกอลเลยแต่ตั้งจัดทาปีนี้เต้ช่วยยานาอ้อยบานทำไมอ้อยรีจำรานเจนดังติ๊กแต่งกำลังกายจัด ទាំងកម្លាំងសតិបញ្ញាដោយមានកូនចាស់ជាអ្នកជួយផ្សព្វផ្សាយធ្វើយ៉ាងណាឲ្យមានពុទ្ធបរិស័ទយល់ដឹងផ្នែកបញ្ញានឹងឲ្យបានច្រើនដើម្បីដោះស្រាយជីវិតកុំឲ្យមានបញ្ហាច្រើននៅក្នុងអារម្មណ៍ជាពិសេសកាលណាដែលអារម្មណ៍យើងមិនល្អសង្គមគ្រួសារយើងក៏អត់ល្អសង្គមគ្រួសារយើងអត់ល្អសង្គមសហគមន៍របស់យើងក៏អត់សុខសប្បាយ ហើយសង្គមសហគមន៍យើងអត់សុខល្អក៏
sông công chiết dưỡng có ọt rộng rường. Nói nhóm nè, chẳng cứ à sẵn khuôn dương từng ọc nè, hay công cực thả, ơ, nhiệt nhôm từng ọc nè trâu để thơ vơ, mình mẹ nè cứ khuôn dương chia khẳng đàm. Khuôn dương chia khẳng đàm, hay tự bằng chiên tôi nè đặt tì. Chẳng nhóm nè, cả nà nhóm từng ọc nè công cực thả kê xên thả nè can bụt xa xa nè, khuôn dương phong đài. Khuôn dương chia nè, tuôn ca khâu trâu, khuôn anh phát cô xa dân to, sông công dân to, đó là sông công chiết dân to. Nàng, nhưng mà mình đã điệp cho đọc ấy cho ra nó kể lộ, át thần này ấy là cô xung đánh, lên ấy. Ở đây là chẳng dễ lên, tôi bản năng, chẳng châu ruộng bản năng, xong bây xong ra tầm niệm công cha. Mên lộ cả, bởi bởi ơn, bởi tay, tại sao tay lộ rồi vô cái ca nghe nó vọt, bàn khó khăn ơn mà ơn, tàng lộ cú đồng bởi ơn. Chẳng chẳng xôm ra tên cùng cha Phật thêm thoại ấy dạng nè. Nè mà thờ ra tên là tỷ giá xạ xôm Namaskar cùng cao tầng bày đòi sức đầy cơ rục kỳ đạt thật là đồ cục bông cục bùa. Nâng xôm Namaskar cùng bùa phong cụ chìa Phật thiên khăn ông ca chặt chạy nè tì vọt ní. Nâng thuê nè cao rộp an cả nà cụ bông chùm ràn bùa chùm bùa nhận nhôm bột bò đi sát pro sợi cột nề bò miên lục cha cân nặng cam cà nâng kỳ bì xe cứ bột bò đi sát đại bàn rùm nề thờ ông cả thân tiền khnông ngày nề tam sđap bột bột thể ra lục lực mầm bánh mính co sang dù hải tăng pì cao bốn mà nè cao buồn, bị bòn buồn, bị bòn đập buồn, mập hầy, hay thèm, làm cho nằm một tiền máu, hầy làm cho nằm chết phải tham à buồn, này tham à buồn cao pì hay vật đấy cao cao buồn, dù ấy chẳng cao môn vật thầm xa mà kỳ tiệt nâng bần à tam ca riêng rộm bánh mính để con thà cọt dũ bần nâu tật đài nâu tật đài lắng nâu mạch nâng chẳng dự chẳng dễ tật đài lắng chẳng dễ thầm tè chá tật đài tẹt cha nó cứ tăng pì đầm co sang món nó cứ thà vọt nó tẹt nó ở đài nó cha ở đài rồi mình bên trong vậy thà mình nuôi cha nó cha ở đài đài rồi không biết cái cha đài là ngay ấy ban tham ấy đó đầm po nó cứ thà dân co sang ban hay là chỉ pì bảy chín năm máu bằng dân co sang tham ấy ấy dân bán chua chua lấy tịch tuổi tham ấy tịch đài nàng ấy nè hay chẳng phở ấy ở thăm mày mà nè to từ nông nè chẳng có sang ở kia thăm mày nào hay nhầm cái nè chìm đèn khang nắng ọt bạc cài vấn đề chấm bút tì vật ở rám đôi bị chọn update ở thay mấy tuần tại dừng bị chỗ cầm bị thi thay mày mẹ đôi iPad đôi computer đôi tủ rửa sập tại dừng shop internet bây giờ mình update thế bị slow slow rồi có virus nâng về chôn mất phở ôi cầm vị thi khách kén bảo ạc cao đi phô bê bê lia chạy tới còn lòng tới virus khá nâng về khlăng chân anh thi virus nâng tôi là khlăng đài xâm rập chập mê đồ tam chiếc bật bị sọt bật chung gần á thật lọc co sang vật mùi đà
đây một đòn bắt chụp bàn nâng về bị phì phòn phì máu lúc mà anh chân em ấy bị phòn phì về đọc phùm phần chân em ấy nè từ tực đầy khai bố sạch chúng nó chạp bắt đám đây chăm cần là nâng dây bọt bị sao chăm cần là phở màu nóng cư mình bánh mục chú chúng buộc xâm nón này cứ chồng co sang mà nốt mụn đang đều chúng mình thọc thơ trên đỉnh màu núng đam lấy bờ sông miền ta pram ong bị khọ chúng mình muối hay nằng mà ong tiết hay côn lên bay ong hay đầy cái lấy nó đầy sai chìm rừ nên mình xài bây giờ cầm ôi tàu co sang ấy thế này thì về chỉ bật vì sao hay đời xa miền cầm đất muôi vùng miền cầm đất muôi thà trong miền tì vọt muôi nắng đài miền ca sạc xa điên sâu nắng cùng ôi miền nẹ riêng stè vì vừa chuyên cá cầm niệp tụm lọp vì môn mà nó thưa ai ca vô đăng bỏ dân nâng về mình ai đi chìm ràn chẳng chết đây xa mây thắng bờ miền nạ nạ bà kênh đây mà đông ấy thưa cả lại muối lột na chọn tình nấu trâu tà riêng thô bên đây bà bất ơi lỡ bà nội nở vùng ta kết kết miền nạ bà kênh đây mẹn đây ta vốn nó ở miền tình đấy kia bà kênh mẹn bọn đó bà rùm đó có bà kênh đó có tự thơ ta đó tự thơ thơ mà miên kịch xoan này giá chỉ mùi nhiệt nhôm thơ mà tha nhiệt nhôm bờ mục thơ mà chứ bà nữ sko nữ tha càng thì thơ mà một thơ nâng miên tầm mà mục ấy cứ bà điên ôi dùl mẹ kia đại bệnh xa mà xa mụt bằng riêng màu ấy bây giờ thầm mà máu đầm bay côi chăm từ tu lôi kia chô co sáng khỏi mà bạp nhận dụng cả nâng á nà nâng ai tại bờ bệnh riêng ọt thôn nhỉ bạch bạc khai ôi tầm mê nẹ riêng nâng ai vì sợ bái chất tạc khang chạy dùm lê dưỡng nâng cô chồng ơi mình nuôi vô thân đòi kết thả cà na mình nuôi miên ca vô trấu sẽ động dậy nè mà kết trắng á nè ai sợ bay chật đài nhận nhom anh đi tam cây lập bay ấy tam tham score còn mình đã ấy thế nè thôi ca mùi tham sợ có pull nữa à cha thông vật tham nâng là bay tha có pool miền nè cả những kia là bay càng khéo á nên là tụi nào có chỗ kem trò nên là hay có thêm cái nạc cam cá là bay khang sẽ mà lịch mới tiệt phần mình là bay khang xuống mà nên á nên là hay ảnh nụ có thêm cái nạc cam cá mà nó là bay khang cả nhôm thầy sở đình đừng hỏi ngay con nấu thôi cam mới mà là hôn vấn đề tham sân nôm po ơi bộ cát từng o nâng cả nè cam ca từng cha từng nhiệt nhôm từng o đầy màu nâng bàn riêng thua rừng sầm non khang cấu từ bồn lấy ơi từ miền cả lại nấu tham ọt khoa lè chân từ bồn nâng lực đầy bàn mà có độc chân tới thưa côn cột tụi tụi bàn bầy thưa cả đà viên lắm đã mua thưa ca nâng hoạt nâng nẹ để can ca chỉ luộc sóng bay ong ca nồng phần đầu pe tờ khơi cả lại ớt kia rót cho mà bị ong thử bị ớt ấy so món nè cả đà viên ra hết thưa côn cột tôi bay nâng hay thưa bị kho từ tiệt nhận nhôm đang mày già nồng cột nâng thưa từ bốn à thân đông cột nâng bị tiệp chọp đây chẳng hay à thân đông khang lớn nâng dân chua tới thầm này dân ạ
ấy bỏ sang cái xây ban rồi mà từ lẹ về mà tính mà phật các bạn tịt từ hay đau ở miền đau chờ miền ấy thế về thằng ngày nữa mà luôn tụt đây cầu mùi cài mà nung vẫn mà ăn miếng tôi chặt ấy sợ bài chặt ôi tầm miền nè mò riền mang cùi bờ riền ấy mà tăng chặt sạch tăng chặt ấy nhưng mà vậy bị bọt bị sao luôn này mà tha mà ở đầm nào rốt yun taxi ở rốt yun toyota đây ở đầm nào ở tê phlương này chinh đầm nào ở tê ở đầm nào yun hoa chinh đầm nào đưa ở tê phlương à dứt tay tụm một chỉ định ông lê cái house ấy tí năng thả ấy thả đó năng à mà thả ớt bậc cút bậc chênh mùi nạ kê tầng ớ rừng co sang ấy nâng ta bậc cút dân bên ca tớ tố tổ chật à mên á mà thả ớt bậc cút bậc chênh nạ tê xâm khánh trong bình dôl mà nữ ôi dôl bì ca bằng riêng rồi bóp rê xà má xám bụt hãy được kết chân thà cả na mình nu yul thua miên thua nục nông chết và có gì sẽ nọng vậy kìa kết chất tăng vị đa mà có vấn đề bao mình nu mình yul miên ca ắt chia sẻ miên thua mê ta nục nông chết đặt kìa nâng kìa tế tu bay cao sẽ là thống có mơ một niềm chọn này mà kết chân chân thơ mà đút và riêng đầm ơn ưu hề dân bàn chết mà phê cho nam hơi nữ khai bồ sát đứng kháng thơ mà cài nó có gọt dây tới thà miên là cái lấy nâng tới kìm đại chư các bà chú đọc xe ấy khá bì cái lấy nâng tích tập đằng đi tích tập đằng luôn tích đằng đi tích đằng luôn vẫn là cái lấy mà nâng ọt đá tục đằng là ná ôi nhẹ nhảy tì hai mình men men đây tham mình nuốt cả lại na sưu chiên cả lại na tê nhiệt nhộng bạch ta chỉ muối nhẹ cào ta chỉ muối bắt đây dơ nó cổ men này chỉ muối bắt đây chỉ muối bắp bún nó có rương đẻ mà khai em đang rương màn đom thì men được men vấn đề tham á bằng riêng mình nuốt ở chế chua khnề tham á ở đây như thế ta cấm chua khnề tham á ăn gì biết năng nhìn nhóm cháy chá ớt bây giờ ớt cháy á kết ta chá lùa tới ớt cháy bị thi chá lùa mà nữ khá chá lùa vâng mà chỉ vấn ớt cháy bị thi chá lùa ớt chá lùa chân nành miên bị thi chá lùa chân nành chá lùa rì chùm ra ớt chân mà nữ cùng chưa thà sừng cung nam mũi mình che to cái này cồng chừa mình che on chất nâng cái này cồng chừa mới nhận nhôm mà bọn miền on chất này lại miền bạch pháp thì buổi chất nâng bên đầu on chẳng ngay bàn thàm á nấu phê để miền rừng rào cào lá ngá thàm á ắt pháp bị đặt cồng chừa ắt pháp bị nâng cồng chừa ấy bởi vì khăn ta hơi bởi vì mình xong bóng non ta hơi mình chlua mấy cá chẳng thơm á bằng riêng ai mình nó chạy chlua hay bị yên nghỉ lít đỡ chỉ nẹ đặc nằm nâng đạch khát tự chị mình ai xa là bà này tự chị ở thông nguồn tích nâng à miên phê khla nhìn nhôm gọt khăn khăn ấy chân tớ có rê cả sẽ đạp hơi tục sần chăm sẽ đạp mà khang tiệt sẽ đạp hơi tục sần ớt tân vì này chạy chọc căm vì thi ớt mà hào tương pi nè màu ôi cót chluốc nè ôi thơm à mờ chluốc rương ấy nâng đẹp má bằng riêng ôi chè chluốc
Cả nà dương ọt chê rụt biếp chú lúc tam ẩm nay kì lai bò dương bò gót chìa mơ mục nế lệnh. Chò mà. Ôi gót dây ở ơ. Kháng đi cũng toàn mọt mà ôi mà kháng dây ở ơ. Tô chất hưởng ấy. Khó hưởng ấy. Nẹ ni. Thơ mình ôi sẽ bái chất hưởng ấy. Dây ở chóp cũng ôi mà nẹ tiết khát. Ôi mà nẹ tiết dây ở ơ. Nâng à. Hãy ban chong cái thoa tha, à lâu chong ban ấy. Chong ôi cọt chè, à lâu thoa ôi cọt chơi. Cọt xong bằng năng bàn ọt. Cho lăng nhưng xong rộp luôn. Rương tì vốn mà nó thông, ta chong khói, tít mùi. Cả thầy cũng bảo thầy chăng miên sấy. Khi mà xmán đang chè ta, à, mà nước dạ chừng ra phố à xmán đúng ạ. Mên đấy. Chưa thế, chưa à chừng ra phố à xmán đúng ạ. Mà nâng chừng rầy chừng chìa bắt bị sọt bỏ thơm á thà đâm bay ơi cần lại muối đi chìm ra hay miên sật thê rồi viếp là ó chăm bách trời tới co sang mình luôn bị bước ba rồi bỏ cao thái không miên mà nụ thái là bỏ nâng có tích tí từ bình đà mẹ nế ai gặp hiệp ấy, vọt ở xa lốp, rưu cầu lốp ở xa vọt, mình nô ở xa vọt, rưu cầu vọt ở xa mình nô, sum khăn, nhưng mơ tập công chữ tớ đăng ai, à sờ bỏ với em sau thay thế, thay một phút à khu các bạn về thằng khăn ông ta, mình thấy rem bỏ về hạt về, software về thằng khăn ông. À hạt viên hàng cao này à sợ bọ bọ viên thông bọ viên này ạ ạ ấy tiền nông bọn tay đầy thay nông công chí tơ riêng đôi khí nế bọn tay à speed viên căn đà lươn căn đà thay chân à software hàng khăn nông nó đôi mình nụ cả ná co sang mình nụ bàn hai tùng mục á cả lại nà cả đòi chân đây là o bóng phót co sang ban là o bóng phót bà dân mình phê chụp chùm khí nì riêng thô a son tình nì thô nhực nhồi nhối thamà tha tùng mục à đôi thamà bì môn đai sở mây tha bàn đâu cột thamò ý tích ở lại nó ớt à lâu mình thơm cột thamò cao bà con VIP tùm hào ý tích ngày môn cật thân nhận nhôm khờ bà con nông xa át bế cột ở đăng thàn đăng bộ quân nằm kia tụi đây priết bình đơn ông anh sạt bình bộ quân nhận nhôm khang và răng tôi thưa vừa bộ quân là o thưa đây bộ quân nhơn ho hả chứ lại nhơn ho hả chứ còn khơi thì chẹt alo tụi đây bình đơn ông anh hay là ba tiếng o nu sốt tai mình ca đôi ca sông tiếng o dương anh đây sông mày ca pí mình nu chết là chẳng á là bọn nè đại ca bị phiền bỏ đi sập ca bị ca chết là tôi bay tích comment đầm lại đây là ngài chẳng khiêm cái nè bởi ở khiêm cái này như vậy đường nắng lại tâm mình trâu chặt đấy côn này để côn chọn thừa bỏ thay mày nhưng nãy chọn ở thừa mình nuôi ở thay mày về cái nè mình nuôi miên ca cất thay mày miền cầm đất lút ló miền cầm đất update là ó ngay cái đó thì cái lại nâng vi vật từ tam từ chật mình nổ bị pru mình nổ trên nè co sàng mình men ở kia trên nè co sàng mình khoa tới nhận nhôm vật để miền bỏ hia thông vật để miền sạt thông sập muốn tham tận nữa tham ắt tư nè đã từng pì mà bắt ở đây bàn cân được pì đôi thưa bạn vô làm cho bà tha xịt cái đây sọc rồi bỏ bắp bị chết nít khóc pì xịt cái đây sọc bỏ cổ hoàn tịnh xịt cái đây sọc bỏ bắp bị chết mình bẹp con đang xong bà đẹp khang cào chả ơn này tái bẹp con khang khăn ông chả ơn xịt cái đây sọc rồi bỏ cổ hoa
mình bẹp bọn thật nông thì bẹp bọn là ạc rào phòng. Mình ấy lúc bạch rô lôi co sang tiết thế cung mình cả lại nâu. Tôi thông ấy mấy cung ta kê bà kê nói nâu ấy mình ấy. Chứ nhận nhôm nhận nhôm ở tôi thuở cá mình ấy phê ấy. Mình ấy ở đây chẳng bàn xích đây sọc bọc có hoa nâng lúc nâng khóc liền tích. Trong thà lúc xích đầy sọc bọc lúc phía chán bẹp bọn nâng kháng khăn nông. Xích đầy sọc bọc nhận nhóm khăn nông phong cào phong đọc bọc. Nâng ngài bẹp bọn nâng tùm nua khóc trâu chán. Xích đầy lũng ba ở rộ bọc nhận nhóm thông ngôn chiêng lũng ba bọc lộ. Lúc tu bây chỉ kết cu ca nghe sasana ca nghe chui kê dân mách cả đời. Mình bạ đôi nhận nhôm thế mà đằng đôi thma xung đai như rõ ngay nên cái đó nhận nhôm là con ẩn nật thma mà như họ ngay ấy thật thma ăn miên bây bạ thế. Ăn miên ấy bạ thế rồi thật đo móng chẳng thế nhé ăn ấy thế tay nhận nhôm thma ấy trong chui mà nước buôn đọc nè có bàn này sài tầm lên đó mình cái chui chẳng thật tay nhận nhôm châm côn đập bây nè sài tầm nả bà mình tôi thuê cả luôn ảnh mẹ nè nàng à ở trên lục nè thuê cả ông kha tôi thuê cả ông kai này nó thằng mẹ và ba ấy thêm bạch mà vô cái đít ấy đấy đa rây kê chui men tận tích cái nước côn nè à. Nhận nhô mà chui mình này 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 cái men chui được không chui từng lục đằng tiệp men ở thằng mẹ và ba ấy thêm cùng bạch thôi à thằng mẹ đăng hơi đường đăng nào. Tại nhận nhóm miên tùm nô khó trâu tràn. Tràn nè. Nâng à. Hãy bôn bên đi. À thầm ác miên ọc mà riêng lên ạ. Honestly thầm ác miên ọc mà riêng là lớn nâng ạ. Mên ế. Tại nhận nhóm máu ọc lá. Ọc lá. Bà thầm ác kết bị trình đánh mình. Tế hết bàn khá tiệt ạ. Anh dễ ở trong mà bỏ chân thức. Nâng bài tố lột hót nè. Thật không biết này. Không biết ở ấy thì chân bằng thầm ai chết ta. Chân prap tự đo lục ôn kroi kroi đa tê sân ấy nâng. Công tùm lọt ạ bàn bì kê nông. Cô thân nạ. Sắc tù vinh vô bà bôn dập chân kê. Đối xa ấy đa tà ná sân không bàn ấy bì kê là hốt á. Nhận nhôm cùng ồ, chỉ mùi anh chẳng ồ, lúc sở bố sở bái nà. Thầm ăn nất lúc anh thế. Rút cao chưa tùm lọp mùi đầy mân là ồ. Đói xa ấy. Đói xa thôi chỉ vượt nâng ở sưu lp. Bộ bút ớt bà riêng ở sưu lp chê. Xung bè đây cùng ông ở đây chán phong. Nhìn ấy. Liệp sở ca rã có bộ ông ở đây chọp đầy. Rút ấy, cứ chỉ ca ạ nụ cru. Thầm ác hơi nẹ sắc tù vinh chê tập bà ra chê để xa ấy. Hay chỉ bị xác. Vì xác nẹ là bầy mà. Nẹ là bầy là bầy sắc tù vinh bà ra chê. Nẹ mà sâu là bầy ở sâu ấy vinh. Cô vừa thọp ta ọt xe bầy nó. Thọp nâu lô cô vừa ọt xe bầy nó. Đó tâu vừa sọ vinh ọt miên ấy. Phạp đố cô nâu lô. Sâu bàn ấy ngay bao năng. Đó nẹ là bầy là bầy tớ nét kì bà kền. Tớ nốt kì bà kền. Tớ nét kì chùi. Tớ nốt kì chùi. Dân lục thọp bị spoil. Ông lấy hà ra spoil đang là ô thân ồm. Đoàn nâu mùi thân niếng chăm thân niếng thân ồm ta. Mên ớt thân ồm tiết ớt. Nâu về. Đoàn thân lọp chẳng công kích thân lọ ớt lọ tê. À thân lọp bàn nghiêng thân lọp bàn xuống lưng ớt lọ tê mà nức. Tôi chưa tầm lọp lên là ổ. Đôi ta riêng ca dưỡng đăng. Ta lên thơ ca. Ta lên thơ ấy về làng cholesterol. Mình nói làng chiếc khlành. Speed sợ say. Các bạn đã bây dưỡng active là hốt. Riêng ca nâng là ổ. Đăng chẳng. Hay nẹ thơ ca mà chúng luôn có cột tổ như này. Cột tổ nhá. Nẹ cu plong ấy mà thơ lọp chụp.
có tham mình đá bỏ bạc thơ ca cho mùi nà đôi bỏ bạc thơ ca mùi lộn đây. Tớ rô ai cú phong bà hìa. Ai quát khả nà chua con chua quát anh nâng bình dịp bì cú trăm trấu về trâu chẳng này ở rộp bọn á. Tớ lơ ca nghe design nâng. Ai lúc xong ôi ta ai free là hốt. Nhóm ai thơ bọn đó. Tê vơ khả nà cú luôn ai mên sẽ có thấu chua con chiêng cú tiệt. Quát khả nà bằng hào yên tịnh tịnh ở rộp bọn đó là. Ai có thà phong bà nâng bà quát cú ôi krom hôn á. Pì mơn đó là giang tịnh. Ai đọc cú ơi lốp cọt vô ta thay chân nuôi ôi côn chiến năng khuôn cọt cọt ọt từng vô phong cọt ôi ai năng ọt vô tiết à, lốp ọt ôi ai vô tiết năng bởi ai ta thơm mất nhạ bởi ai ta đào sột môn bàn đội lốp ta thang hế nên việc thlop khôi chó đọc thlop khôi chó chụp nhiệt nhóm đăng ta thẩu bà nè ai dân tư bì ô xà lý tôi chụp lốp ọt mên ai xóng xa bà chất à. Vì thua lọc tùm lòng ớt lọ. Bên màn mẹn tha cùng mình ôi chui lột tế lột khoạc hạt ấy chui tới bên tế. Bởi dắt ca chui rồi bỏ kê nâng việc cao ớt chưa tùm lọc trâu kê chui. Chỉ ca bích nà, nâu bê đại dân khoạc hạt dân trâu cá kê chui. Có bên tế cùng ôi à ca tụ tu chùm núi nâng thái chưa tùm lọc luôn ái trâu tới kê chui. Khai chưa tầm lọc trâu ta kê chúi dân tư chìa mà nô tôn sao ấy hơi. Nhìn nhóm. Bộ bút bằng riêng ở dân chùm ràn cạ rồ ná. Ta bỏ ông bằng riêng ở dân ảnh nạch kế. Rứ có bằng riêng ở dân xông cả cả ảnh nạch bì kê. Chùm ràn cạ rồ ná thô á nà. Ta riêng ảnh nạch kế. Rứ có riêng xông ảnh nạch bì kê. À dân xong kia anh nát nâng hướng kia lai dân thế. Tại bộ phút ớt mên bà riêng chăng thế. Bộ phút bằng riêng ta dân. Ôi dân anh nát nẹ tôn sao thế. Thô anh nát. Cứ việc cao ớt chìa mùi nẹ miên tục. À rôm rồi bỏ cả rồi nà nâng cứ nẹ miên tục. Cả nà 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 miên tục dân anh nát. Chẳng nâu bê để dân xong cái đây anh nát. Vì kế mên đây thầy dân chìa mà nô cu ôi anh nát. Ta chìa mà nô rừng bắn rứa con mà nô tôn sao thế. Tôn sao ấy. Nhìn nhau mà. Ta cua chia mà nu à nạch kế. Rứ có chia mà nu đại kê à nạch. Mà nu à nạch kế chia mà nu rừng mòm. Mà nu xong cái đây à nạch bì kê. Cứ chia mà nu tuấn. Sao ấy nè. Bạn nạp hiệu chả anh dân xong. Ta ôi kê à nạch mày nè. Anh đang nhóm phong. Chẳng ai bàn chìa kê là bay thay cả lãnh mà nóng vọt nẹ miền. Hay đấy bàn kê là bay thay vọt nẹ miền. Đăng thay kì vô tham mấy chất mà đăng đáy. Bọn tay vì ở đáy phương chờ đất nẹ khoan. Ất đai thua cho đặc nẹ khóa. Mến thăm anh trâu ca thế. Bên là trâu ca bài clip á. Nâng à. À lâu thma thay. À lâu thma ba kline bà riêng. Nhân nhôm mình rô tụng côi khuôn ánh ớt tâu. Ừ. Thma khuyên tôi bà ca thay nhôm ơi. Chui khla mò thma tinh tục đạp bà riêng ớt á. À lâu thma bà riêng à. Nhân nhôm chồng côi tục tinh luôn ai tâu. Vì nó ta không nây trâu ca đôi khi nếp vào việc clip một tích. Nâng à. À lâu thma bà riêng nâng. Nhân nhôm chong ai ta chạy một tích. Phó ai xuống tàu. Bởi sốc chất cái đau ngọt nế. À riêng chăng tàu. À thma bà riêng kia tha xam sấp. Để phải nhau màu nế tăng bì chiêng đọc cho nam môn á nè. Nhân nhôm để đọc thlọc. Đọc thma riêng bà mà nâng. Bê thma bà riêng buôn đọc cho nam. Bà riêng nó không xả la xăng cả xây môi nông. Tâm rùa ngày muốn là thọt tục tiệt xả lá nâng. Thiết bất cả nông xa này ra khả nha tha. Và đạch nha khả nha tha xả lá nâng. Phá ớt tạ bay cho nắm mẹ. Nhưng nhớ mớ bay cho nắm. Ây lăng đọc một bơ cho nắm. Xả lá nâng thua vì ấy kế. Đào ca xa. Đào phênh chó.
cá cháo thì xóa miền trăng nè bộ dân thưa cứ tập bay chấm cung tập thưa thay hay đó chỉ đắc nhớ chỉ đắc ăn rồi lôi á bị ăn mệt đúng không đây chân tôi nâu là hốt đó đậm bay chấm tôm luôn hay vô vô tôi à cái DC tôi bốc mũi phật là xò mùi bốc mũi phật là xò mùi hay ọp cái nát bị cào đôi anh đi đá này bỏ lòng phần này nâng à đã chân tới nhiệt nhôm mau bây giờ ngay con bên đang sờ la cha nè rung cái nát sạt cha hà tôi xò cái gì ở hỏi vẫn đầm mơ tôi bị khạnh bạc của thằng nát từng ru chích đi vô vô tới miền cái chân thôi sờ la thôi ấy tờ mà bà riêng là nâng vô vô tới cái chay sờ la khmer phơi sờ la ấy khmer nhắc bỏ sang cái dây cái cha bà nó bật đập tam cái sạt mà bà riêng đó đôi chiều ở cha mà hà lột lo chân quay nhiệt nhôm tôi khơi ai lưu tập sai tam bật trụ mà đã vọt nông vừa ở cha nó thôi một đó tránh là vọt cái cát khỏi khỏi phẩm mà tha that's not the point mà tha ở bánh hà đi ôi tầm cười cao chân để chỉ con bạch ăn chết đi sẽ là mấy cái sẽ là từ nhưng mà nó thật đau chân đài nâng à và riêng tôi là mình đưa vô khơi tư thì đó còn màu hết tình nét khoa tình nét bật phương nét xong mà nó còn cao chật chân món á nè chân sẽ đầy thơ nâu nâng hòa ngay cơ sơ ta cao bị chật một chân nè, màu tư khoa ấy khoa bộ cốn còn thơ khoa ní còn thơ bị bố mà nước chè kịch nâng à đòi chân lớ bà nà lấy có cục bông thơ đây nà lấy miên nẹ thơ bộ cốn miên nẹ thơ bà hế miên nẹ trên mộc thơ khênh sửa lấy cứ cái tàu sông thơ bạn là môn môn đó ngày nông á à bà ngã ọt nóng chiếc đọc cho nam ơi bây giờ tâm hình ức hay đòi chân tớ cả nà kế mạ chất màu thơ đòi tức chất chất là bỏ kế kế chui thai đã xa tiệt nè à lớn nóng mà cha bộ quân nóng cật cật cực tiết à cật phơ mất ở bộ quân cật nóng xa ạt cật thấu chua mà nữ ôi clean ôi ấy ơ bỏ cật đó chồng ôi bộ quân cật xa ạt mơ tớ mông bộ lấy đó thơm hà tiết khánh sơ rô lẽ mà bị ấy cao ớt bị cà dùl chẳng ấy bàn thơm tha co sang mà nụ tớ xâm khăn phân phân ní khăn khăn cỏ miên miên cột ấy ôi tè kia tè ờ nè nè chơi dân nâu tần á lột nâu nâu khăn đó ờ của mong muốn tê xa không ạ nè xa thụ bay tê cái hàng kéo này này rồi nè ôi ta nhận nhôm châu mau sưu coi nhôm nhem đại khnề miên thô sa đập son tần đế khnề vô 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 đó hả đứng đứng cào ấy cái này kịch thật chẳng phù miên bát bị sao thái phù bậc cần ảnh dây về ọt miên u tê ho ọt miên bát bị sao ở nắng thà ban đã thà phần phát phơ rồi hả ọt chẳng ban nè Australia nè ấy này này cái chè chăng ngon đấy mấy cái thà đào tần nát mà đào và cà rương vô tô co sang chứ màu ô sở lý lực tí bí ông chia dù hôn á thiền mà cùng máy chồng thuộc bọn phá ca ôi thma tiếp ọt vô tiết á còn chồng thuộc bọn phá ca ôi thma ta chụp ọt ôi thua này nâng à ọ nhô mà nè xu thà thma nâng ná tiết bạch đăng tiết chăm ngày na kê tụt đăng cả lái khóa ấy thua nâng mòn bần này vì hiện khó khăn niên tích và đi côn sau tê sna chrán chẳng phơ tam đi côn hồ ban chứ cả nhà mình ôi thơ tam cả nhà ấy từng sống ấy và cả nhà à vậy đại phơ ban mau nấng nhưng cả nhà khơi tha môn đường phơ ấy muối tôi cực tham ở nước nẹt thải khơi quạt kha nơi tam chôn ở bát tam ấy nơi sông mai dưỡng phơ phải hiền thông sẽ là thông ăn miên lố nhân nhau đoạn miên lố say kê nữ miên là priệp miên là bị chiếu nè cái nhé chẳng thà môn đường phơi ấy mối thà kịch à phơi háo miền nẹt mờ ọt chẳng đầm bay ở miền thôn thiên mà nuôi nẹt mỡ trâu bạc cá sả riên mình chẳng nè ngài sả riên riên từng nhện nhôm có ai màu riên khác chi bị say cứ bật đỏ lột năng mỏ nè ngài miền từ lột tới pram sau ọt bạc khai sưu pram cái nè lột màu riên chẳng tới lột
chạy càng nghe kia vừa tới lục liên chọc lục tới tới lục một mấy tiết dừng và đồ kia mơ ban là hồn chân ban là bị chạy này dây thái tình nó to tư bông cùi nâng cao chi miệng nâng cao xùm nó phân nông mình cao thơm mơ sợi lỡ rô bà đây ban nó bông cùi cao chi cứ à chi hay bông cùi bị chờ lòng khá nìa à nâng vô ràng lúc chân dây thái bảo hay sợi lỡ bị chờ lòng khá nìa thầm đá sợi sọ vên à lâu bảo sọ vên đại sợi chọc cái chi à lâu bảo chọc đại nó chân vía chờ lòng khá nìa mà nế nâng à bông cùi nâng cao chi miệng nâng cao xùm nò chẳng dễ bị bịa sầm đầy kru bịa sầm đầy ở bụng mà đáy vì ở sâu miên tùm lai cô nó sâu sẽ đạp hôn nông mình cao thơm hôn nông với ô thơm hôn nông sẽ đầy chỉ nẹ ra xa hôn nông ở bên nâu rừng móm cứ thơm bởi hôn nông nam mình miên thơm tan thông thông nếp hôn nông nó ốc phù hề riêp riêp à lê ơ à lông bạch à lê đầy xa phá liêng ấy xông bè à tình dị kì chí cơ bè lê ơ nâng à thơm nó bị tục miền đàm chờ đàm ấy tới việc tục sạc khnề chân tờ đó xây lõ mình cao ở đây xây lõ mình cao ở đây cứ ấy na sập hiệp rung tung đôi sập bột nông phun nọt ấy nắng chài nghề đại thế lỡ đó chạy hello tam Facebook là mình chạp bàn bạn ấy chẳng dễ bị chuyện nói thà phun nông mình cao mỏ lục bìp thiếp pí lục xong hay nâng vọt thơm mó đôi chì lục xong chẳng tua phân nông nâng đôi chì vọt chẳng đây là xa phân nông nâng ở rừng mắm cứ tua thơm mó đôi vọt chẳng đâm bay ở vọt nâng rừng mắm cứ tua phân xong nâng ai nâng ai ai phân xong để rừng mắm nâng có đôi ở sài khuôn ai rừng mắm ca sắc xa riêng sâu đà được chứ nè ôi tầm miên bầm non trong cái bài mình men tha tư mình rùa chê hay bầm non đây để con tha trong bàn thầm mây nâng cứ men tha mình bàn ấy ôi tầm mình nô trâu khá nìa nè tại bờ tha mình nô mình trâu khá nìa thì miên hay có khách tù quên đài chẳng mình ấy nè nè bà mình nô dẫn sẽ đặc chút đấy nhận nhông sẽ tà lọ tì bình nà tầm mình prôm lọ được luôn ảnh rương tèm ó ha cả lấy khá thả rương thả khá mên rương tê mau bị chô chất ta can rương tục nơi khá nông ạ thị kà rà nạ xa mặt thả ách đọc xa rai khá nê tâu bán bơ mà nụ nâng prôm quý chung khá nê dây khá nê mê rương ấy để đọc xa rai vị mần bán nê cả lấy nâng bảo ông hà thả xăm mục khá vị nây xăm mục khá vị nây mê nây thả một đọc sài phụ tòa mục xăm mục hạ nó cứ ti chùm buộc mục mà có bà tay nó tam rộng bi vì này nâng vì tôi tề miên bệt thê rạ thông đài miên côn bòm nạch chỉ nhận đọc sài phòng đài bà sân chỉ việc xa mơ tạ khá nìa đọc sài cổng cao đài vô chân hệ riêng luôn mẹ nế đôi bịa chạy này dây thá không miên thông đặc nóm vì nê hay xung cung nâng ọt miên nà thông vì nê phụ vệ ác sạp cái nê có bần tay bờ thông bênh bê thông nó có cái nê vì nê đôi cái nê thầm ác khơi nô không xung cung đai mình chạy trâu cái nê cứ không miên nê đặc nóm bật bật gót hay không miên nê thông bật bật gót dân bàn nâu cả lãnh thầm ác bịa mùi đà cha vọt gót giấy gót nê này giấy bà nà thầm ác chăm mà mình bên ban đây tha cả lấy mình che mình nu mình che to mình che tơ cái này để cất này dây tha sầm nắng dương miên bạc sáng tực mùi cất tục tham ăn chỉ bạc sáng tực khay lô che hết bánh bia tử nè rương mình cho sầm rong rương ấy cất chỉ che cái này mình đánh sạch ấy từ đồ bạc sáng tực hai dân ai khai tới chi bạc sang tức bán vì tôi tự dân xóm thôi chi bạc sang tức đài tức tự chạy đòi bộ gọt đài tìm mỗi dân có
thlop bà riêng thlop ấy quạt chân tớ. Tiếp bí dương mình ách vô chùm nói xoay. Ôi miên chùm nói xoay nó không nâng ngay ưu tế hoa thà. Chịp bị khó xong nè. Bởi trong chỉ nét đo sài bà nhà hà nó không vọt á cùng bẹp quan hưởng lùi. À nâng bản ách đo sài bà nhà hà không vọt bàn. Nâng chỉ bọt sọt mà mọc. Rồi ấy. Rồi. Chỉ nét xùm rộp xùm rùa kế. Trâu tới clean and clear. Clean. Ăn miên cầm họp. Clear. Càng nghe chứ bà lọt. Bà khuôn ách ọt clean. Ọt sát. Hãy càng nghe mình chứ bà lọt. Cannot be ở bà sáng tực. Mẹ nế. Chấm. Dân bà tăng bị cao quát năng bác mà bà cao ra chân hà xung quanh sạch. Bê la kẹn ở đây xây xây phố rương đòi tràn cao bị ả lôi nâng. Cứ trâu miên phép trâm trâu nâng nông ca chân này chân ô nông. Miên nẹ cục cồn, miên nẹ canh bình chí, miên nẹ bông chí ọt tầm nẹ. Cứ trâu miên chống. Hãy thầm mà ní ọt tụ bạc tê, lôi nâng ọt tụ bạc tê. Có bần tay lôi nâng bảo mán có đăng nè. Trút bình tạch bà chì vậy. Cái này. Đối chứ này dương clean đấy. Miên bẹp quan hưởng lôi năng ấy. No. Chân chỉ nẹ xùm rộp xùm rùa kê bán. Chia bà xăng tức kê bán. Must be clean and clear. Công bẹp quan hưởng sao? À lôi năng chứng rai này. Tại mên mên đây tha. Mình khó lê. Dương tôi trút ở bàn. Nâng à, nâu cả lấy thầm án mình nè càng xây xây cái nền đằng ọ. Nè càng khang bởi xong à biết xây. Nè khang tức phương xây. Ờ, nè khang co sáng xây. Mình chân đó chân ọt. Hãy xưa thầy nè tầng ọ cái nền nâng cột xa ta cầm mạng. Chong càng lôi nâng á, nô cái mình bị nà chong mũi đây. Cả thầm án tớ nó mà xông lia tầng này mà anh tiết à. Mình là thầm án vui ổng vui cột phơ tiết. Nâu cả lấy khá. Mình ta mà nụ phay trong căn lôi. Phay ta cả lấy thầm em mối. Cứ mà nụ ọt trong căn. Màu vì ấy căn xì ọt cát. Ôi dân thơ rộp bọt mối để xì lôi nó ọt cát. Mà xì cát bài dù bố nẹ căn này tạm mở. Chẳng á. Nâng này. Vì mình ta thầm em vô gót mình. Vô cột bình năng môn năng chụp ấy. Bà đông nẹ cao ấy sân. Ôi bà riêng nẹ cao ấy sân. Ôi tô mục sân. Ai dâng nâu chỉ tìm bạc xa. Đọc luôn đoàn tích nó cùng chụp mòn. Đâm bây ôi càng nghĩa về bà to từ tiệt. Cái nhé. Vì à sài lơ mê năng đá. Tăng bị thơ nó mới sẽ chật xương nhận nhộm. Là anh thơm á nó nè. Chật xương thơm mạch. Mát đách khát cắt. Cắt tu đồ sắp mà cắt của thơm á ọt vô lôi vọt năng. Chỉ mùi bụi cọt nè. Đời chân cọt máu sẽ đạch hạt được thế này. Mẹ mấy con chẳng đá nông. Vừa rốt tam được thế này. Mà thật mà miên chân nói xói. Mà dây cọt bà này. Chân mình ai miên chân nói xói. Đừng chân. Nâng à. Mà mẹ bỏ cọt mù này thị sẽ xâm rạp được xong. Tại xâm rạp luôn mát. Mà đạch hạt ọt vô màu đây. Trâu ta phơ đo. Sẽ hạ cung nâng. Trâu ta bò đi chạm chiếm kế. Trâu ta kết kế. Hướng luôn anh. Cùng kết. Tôi là chân á. Tôi chân, đôi chân nó còn tốt chất dương mỏng. Lôi mình ai tin tùm nục chặt bàn ấy nhìn nhông. Tùm nục chặt ấy xùm khán á ná. Xùm khán á. Hay, nẹ thơ ca từng ọt sơ tật mà ăn mê prao lôi ọt linh. Tích thảo ô, tật phơ nẹ thơ mà ôi bẩn ọt linh. Sơ tật nẹ mau đôi tức. Đôi tức chật. Bần tay dương trâu tới clean and clear. Clean and clear, sầm khan đấy. Clean and clear, sẽ cái đúng. Nè, clean and clear. Đôi chân dương ọt khai, dương ọt khai bắt ấy. Vì bố, dương chân ta thơ bởi giao cho ai kê. Ta ca na dương chân ta thơ bởi giao cho ai kê. Dương bất chư mình nấu không xùm biệt tê nhẹ nhộm. Ta dương chân bàn ấy, dương nấu không xùm biệt à. Mẹ nè. Xùm biết á, vì mình chết tạc đại dương tế. Dương tham biến xùm biết nê, xùm biết nê, xùm biết nê. Mau bị dương trời cả. Tại cả nà dương trời cả. Tại cả nà dương chuộp nâng ấy, dương nâng nâu không xùm biết nê ở vầy nô.
ưu tiên dân chuộc nâng tình này chứ chân dân trâu thưa ấy đầm mấy ca phía vi á thế nhé chân mềm mềm đạp vô lại ấy bây dân trâu ca liếp bi cả lại nông chân dân dễ ấy có một hiền lẽ đây khai lạnh cho khai lô về bạc rồi cái dân không xâm biết để kê sả lành dân chuộc nuôi kê sả lành dân chân mình hiền thưa ấy khai kê chúc sả lành anh đang không xâm biết tiệt nè đắc nó mình ai nó không xâm biệt chẳng bàn đấy nhiều không tôi là bạch ấy bạch tớ nè chẳng bàn đôi cao tham tư phần riêng đôi stone cái phần đăng tham đâm bay bật sả là nó sả là đôi stone nó cái phần đăng đo sầm đạch son hay đâm bay bật chụp oi tham phần riêng mang coi nhớ ai mơ nè phần đăng tham dùng cái cháu thma thà thma bằng riêng bằng bát bằng vầy ni ấy ấy lúc ta bằng lúc sử quật bát ấy lờ bằng đăng tớ hết có hào thma tớ sẽ là nụ quần anh nhận dung gọt phây gọt ấy thma vừa ớt phây ấy xoa món á ná á mấy bát ớt phây á mấy bát thma ớt phây vua thma tăng chất thà thma tớ chui bằng riêng nhận nhôm tề bằng riêng bằng xong bằng riêng nhận nhôm tề nếu bây đại bạc bố chi ấy cao lăng nó không cao bởi riêng đó thầm ác mình tự chụp bẹc ấy dù mùi viết đấy thầm ác ôi phơi chẳng hạn lô ốp ở thông và xong sắc xa tế tí mùi bà sân chỉ bật bán bên đây là thầm ác bán xâm rạ tí mùi thầm ác đôi chìa bật ấy tế bà bật bán đó nè mùi tiết bà bật bán thầm ác nất lô bà khám ác kê khá nhé tớ chất chư chập bao dương nơi cả lại nè vì ọt miên vì bố vì ọt nơi không xâm biệt bà sân bà dương chọp chìa muối xây đầy trâu bàn máu bà quạt chìa dương phây à dương phây thà hay là hốt đo thma chạy tiết bà thà tớ nè chập sắc sắc tiết ọt ấy đấy vì bố ấy vì bố ọt bàn tăng chất thăm một bố hồ rô xì không sạc sàn nâng phóng bà cực thà nâu nâng mân chân nánh cái ọt sắc sắc tiết miền sầm biệt đấy, no, cùng trong sạc tịch tịch phong bàn ao sạc chắn bàn lẹ vô kịch điện tiệt đó mình trong sạc còn một cái ao sạc, với hạt cất thập bát ấy, chân đại dương pay bát ấy, trâu mơ ở khơi thả dương need something, dương trâu ca say cả lại nồng, cho bởi dương trong ta chui kế năng vi miền bát ấy. Bạn vì mình bánh hà đã nhận nhóm đọt mà bởi riêng ôi mình ư lè à lâu nâng về hộ bà bạn nẹ căn tần này cả nổ rô cừu số đó rôm chóng bán à lâu không biết ông nào mới chóng thơ thông với cái lãnh thơ nó bà mới ông vò lông ôi thơ vinh vì bố nẹ thơ càng nghe tầng lái cứ miền nẹ lè bóng ôi kể nâng à ai đôi nẹ chặt kê tục bốn lúc sốc chặt ọt luôn ai chồng lùm đai tầng là một chiên kê chẳng vì thua lọc chân tức chân át đá cá rương ấy thế cái lấy nè chân bán ở vầy vầy nâng rí chùm rán bà sân ba mà nô rí chóng chùm rán nâng chân chân chìa xích đây sở rộp màu vĩnh chân gần á chư chạy thà miền đây bần này hói bởi dùm toàn miền đây nâng bán tích ấy thế nâng này miền đây hói là bọt để trâu đọc tự tiện nâng viên bên kia bà bạ ấy bà màn đề bần dùm khăn ở đọc mà đồ sân áo thì nhận nhôm cho mau cả lấy nâng bàn sẽ đạp thua sẽ chạy thua tớ cọt tớ vinh cọt thai cọt chạy thà la chạy chốc lư to tớ tức tớ chạy trầy cống mấy mẹ nè tức tớ chạy trầy cống cũng đau sai trầy ở chỗ trù riêng đạp trù ở trầy chỗ mẹ nè cũng đau sai trầy ở chỗ trù trâu riêng đạ tru ở trái trồ nên là thọ đạ tru bản đẳng mà thọ đạ tru á tru đầm mẹ tự hồ rạch rạch bó á dân đạ tru riêng bảo vệ ở sưu cổ bà la tích tích ở tự chạy đó dân tự cho mông đệ thơm đăng bực lãng trăm một lớp cả là tru tại bây giờ ạ chạy đạ tru thế đạ bảo lãng lơ ấy chân thơ ấy chạy đạo xa trái cho tru chôm rồi nâng à chân bàn thoa chưa tập prep nè nấu sọc mai dương tham bách đã micro đào đây thế mai thế tổ riệp trong vót ở sát riệp prắc ở sườn
của trai nó miên chớn à nâng à thưa ơi về từ chẹ ở trai chôl là trai ấy có bán đấy ở tập trơ lo cái chôl là sợ bài chật nè đôi tham thọp ở tu bờ riêng đâu khai tật cao nấu sọc cầm nào tham nó thom mà đá muôn đường ba sờ là riêng đấy nhớ nhung lúc tập đi bay ông ăn bên chẳng han chăn cướp phong chùa mê kêu ao chạm nó chật đằng phong ấy phong nô tại chẳng han chăn ở cướp đợt mà tụ ba bằng riêng có hoa chương quát tịch hay mặc kháng sơ tập Islam hay phum mặc kháng nó chật quát nó đòn rồi tẹt để ai tụ tu lâu đó sai sập ông chiến nhưng cần mới can đâu bị bay ông ăn men ấy chán ấy đợt mà tụ tu bờ riên lâu lần sai sập ông chiến vẫn đã riệp được biết vì này ở sạch nó không vận nó được biết ở sạch ăn men là hết là hai ấy thế bờ tha là keng pơng nè là keng pơng trong chùa phượng đôi ta hiền nhỉ nè ai về chấp bị bật lục tới chan phê sẽ chơi ai hơi chân tới bị mong bẩm bơ đo mong đập nâng cứ trâu tới tận tinh mê điên ăn miên ăn nam mui ăn tận tinh hay đó là phê phum pleasure chật vật nâng á chỉ pleasure đại nẹt sọc hàng lớn cọt cho từ phơi sải phản cọt chi tam vật nó chết từ lử u lục vật này run là hưng mong cọt là bay to kia để chúng cọt chồng mờ cọt trôi từ mờ ông khai lục đất tập thu biên chăng nông đi môi về peru hả sẽ đáp tới về peru lục mình tinh về giờ co về lấy phong mình tinh vì nay ấy chăng tới để chúng cọt nằm kia mà bậc kênh chả hàn đâu bậc kênh chả hàn về miền khơi à là biết biết rồi đừng tiệt bơ mất trăng chùa phượng chăn nó bên lăng tụ vinh của mình là biết biết rồi chúng cọt là bay to vô tới phum chay nó mót chỉ phở lử à vô tạ ớt nữa to kia nữa chẳng bán bè sa ma sam put miền pe muối anh non xua bỏ ông thả bo put bỏ ông đại chìm rán ta miền khăn ấy đại việc ai sai tôi chặt xòe bàn đi khăn của ôp say cả đói việc sai tại bản đói xòe ta không lục đấy miền khăn ấy để ai sai phải chặt xòe bàn đi ông tham miên là nón cứ khăn sơn cứ ca và rất là o ca miên rồi biếp đòi biếp sầm đây miên rồi biếp đòi cai vì ca nóng nè áp hiếp là o đòi cai đòi về cha nè miên rồi biếp biếp rồi nè viên nâng cọ ốp tụ cướp tự tỷ tiền và đòi xóa tiền từ từng xóa tiền phải trả xóa men đòi bê thơ là o chân tớ nhận nhóm cọt kia là khởi nhau cọt bên trong bàn ấy tay cọt kia là sờ bài chặt bị phum xem xem cọt đã nở sọc mai kia hạt tập long bên đây ta nằm kia từ chân từ miền tây nghiêng từ miền co từ miền đông miền ấy chân tức vô từ open thom chân tức hạt tập long vô rồi bóp bị chừng ngày từ anh nhận nhóm phum và mèn nó vô khai tức lục tục bắn ấy cọt ăn đất lục tiệt cọt bà ba nắng công tộc bắn ấy chăm trong cả nam màu trong vạt nó rò ngày đôi bon hỏi ngày cọt màu bà kênh chả han tới chung khnê tới đạp thua tích tui tới cọt ri phê thì chạy lục với tới giờ sờ bồ tẩu tham màu bị ấy riệp ở trâu sần ớt bách tự đá bà bùa tể ớt bách tự đá ôi kê chô tể ta kê pinh chất ta là ó đôi mà bảo vệ môi tăng bị bạc tập bốn nâng thà bảo dân chìm mía tu nâu krong phnom có kỳ chi vô đại mẹ nế ta bảo dân mình mềm mía tê chi rộp bọc kỳ kỳ nâu lơ thân nơ sạp nâu lơ hăng sạp ta kỳ rí lại ta kỳ đăng thà vị xoay hói ta bảo mía bất bạc cót nơi ná có kế rô đại nâng chân mà mình đã tôi chặt ở bên là mấy có kia mình oi tầm lay công tôi ôn cả lại nồng xua luôn ai mơ cả lại khởi lô về mình sâu thay mấy có kia mình oi tầm lay tôi ăn chặt những kia mình oi tầm lay chưa tầm lay về mình rương kia oi được mía chung
mía vì khai tư chỉ mía nóng vì mình tự tiêm tiết nè nè ôi tùm lại vì thế tại vì mình thiết chỉ mía chân tay mà đòn hai ba nè nè mình ôi tùm lại mía mình đây tham mình scroll mía tại bờ mình đâu scroll mía cứ khi mình ai đào khu một lồn bàn này được mòn chân dựng bài mía hay sâu tới với chật à nè mía ọt tôi chật đi mẹ này là người pru mòn mình scroll mía từ tôi chật ấy mình muốn mình đâu scroll tùm lại mía nóng nè ngài có bên tay mình nút ba chỉ lên mà ba ô tô cả đói ba mía tập pi tập lăng tới tới ấy chứ bờ cần cái kia rồi ấy chỉ lên này nè ngài nó về favorite bò pi đang chân chân bill bị khuôn dân tới được mía kia bò pre sama samput bill bị khuôn này bờ điên mà nút bill khuôn này ở rừng mòn mía kia bò bò put nó mình đai bờ điên ở mình được tuôn soi sông bò co kê đây nhận nhung hay không sủng công na đôi sủng công na tham gia vô rừng nó mò apply trở nè công bảo tô kê hông cao khi nhóm miên kì rộp an khi nhóm nè à lâu khi nhóm thư lẹp luôn nè mẹ à nà mơ bốc khi nhóm tê anh đang về chăng anh công tôi chứng ngọt anh đang về chăng anh nó tiêm tiêm sẽ tiếp bao giờ ôm một cái nâng về chăng anh ông bà bè xà mà xàm bột phóng nó tê và đào rột chào nhìn nhóm đại thuộc bọn áp bì sai chứ phương bọn áp bì sai sài thả mấy chịa dô hệ bụt thẻ sạ sài mà to mìa ra sạ chạm bà ra chịa dô ốc khô sử dụng tê và đá kê màu sài chứ nâu bê đá nâng bà vọt thả mấy môn bọn tra hành tích nâng tê và đá một phần của môn mình dần đó bụa mìa máu tê và đá thơ mấy mình rột ở mình rột ở rốt ơi tam bộ vật đang rốt ơi khá thả nó tốt buồn nó nông cái là hay nó hay lợp ạt mơ bỏ ông tích tính bỏ ông đừng mạch hỏi tế bần ở dùa bà hỏi dục sân á đừng nhìn nhau sẽ đạp nhé miền buồn mùi màu nắng rốt cho thầm mà ổ lớn đó là bê mê màu hai cá nốt bà bỏ ông ọt khăn tế tích bạch hỏi bỏ ông nông bộ tê và đá rốt cháu là hai đọc bê mê bạc bọc khlọc khlạc ở hai bạn cứ máu nó màu lộp lộp á mơ mạch hai bọc ông dừng đăng tầm mê tự vinh hai mê bà ra chì hết bạn cứ sạch chì vô bọc ông chì nè hời chì vô bọc ông chì nè hời xí thầm mà cơ nà an cả lãnh đăng phim á mà vô mọt đặc nông khuôn ai mong mà ở tô chất luôn ai đồng ọ mà thông mê kia bọc ông lộ thôi ôi mà nó khăn mà ta miên tài dương khăn tê tớ kì mơ khơi công tàu thô ôi kìa nặng chân bàn mà chê tà khơi comment comment chê tà bảo hoa hà tàu ta ai tam Facebook á à trâu khăn nè lộ lớn có kế bà hành tập bì nẹ bàn hơi đó bê kê tự bắt mình này anh cô mình sẽ lập đài nâng à hơi là hốt đó ôi kia nất a đây a chân bỏ hoa tam face bột nùng mà thả mình nuôi dân sùm bố đòi thua ấy nhận nhớ mình mên sùm bố đòi côn ở thua tế bỏ thua chuôn nè ạ à, cả tệ thua nâu bình ạ cái tệ thua nó bình công tôi sừng không thà bê dân vô rương tây không cua xa tôi để dây phép kê tôi phép kê nó kia nó chờ nó sao mình tê cái chui dây thai miền cái chui và to miền tôi bê không đây nó khác có bắt tới có sợ bài chân nâng dây dây tức và to rương dân càng là chờ rương ở đây rương của quân dân nâng cả đôi bà than đâu tớ ruộng ruộng mùi kia tới cùng toàn hai ấy thế bạch tớ tôi đã lâu thế mày này mày này của thằng về lưu chờ thôi lưu tớ buồn buồn kê một ôi bẹp thằng nữa chờ nó bẹp thằng ấy cho mình đang tớ bẹp là na tiết còn thằng mình hay kê than là na tiết bẹp tớ có thằng chui đọt sài bàn chẳng đây
quạt đăng thời dương ai chui đọt sải quạt ban mà quạt prap năng mà mình thở hai kê ấy đi vấn đề mình mới che thật trâu prap đi phep lủng ba phep đầy dương cao tốc phep đầy dương thề cô đường ai mui tụ prap kê năng á mình nước đòi chán mình là đặt dương tê nhận được chân ban của ông oai miên coi là gian là mất mất để ai chạy đầm lên cho đường to luôn ban công tràn tập pi nẹt mà nẹt có đói oai tay chìm mà để ai chạy đầm lên cho đường to luôn ban hai dân bị sao mơ dân vậy tao ăn bài chứ đường này vậy tao ăn bài chứ vậy tao lơ tật chật dương vậy tao chui cầm làng chật dương anh vậy tao có ăn chết tập bài tao nè đây chân mà nô đang tục chật bán để dân ai bị trên bàn công bình trên dương xa thì là nạ đường tôn sau đường bắt đây trên cho trên cho ớt bây giờ thì thật mà vô rương mùi rộp rương bệnh xa mà xa phút môn bàn trai hai mìa một chanh hói tê và đá rốt cháu lệ thật mà chụp ơn chật mỏ tụi bây thật mà bỏ bạc giang mạch cùng sót giang mạch bí nam mình kết giang mạch mà ơn chật ấy thật mà thà bỏ bút cơ tê và đá rốt cháu lệ mẹ nói nhìn nhau thà bỏ bút cơ tê và đá rốt cháu lệ hay dương nó chỉ đôn bệnh hay hà lời dương kết mơ khi mình kết miền hướng ấy ơ chá bỏ bút tê và đá rốt cháu hay năng chăng nấu pe nông đại bảo ông chen em mía, riêng ấy cứ riêng ba làm mấy cứ ca khát khom prang prang bảo ông thế, chăng trâu tệ biêu luôn ấy, chỉ bị say cầm lăng chặt cầm lăng này ca vô đăng sự thiệt trâu pa nhà trâu này sầm khán này, nè nghe nấu pe để đào tam mía kia rồi bảo bia samai samput vô vô tứ, bất chấp bất bảo là sát mến chốc sống ấy pt và đá ấy ọt sống, pt và đá kha chiêng dương mà nó dân khá là hàn nhé nhóm bình dân ọt đăng thiết bất tê và đá khá lạch ngọp chiêng dân tiệt tê và đá phê khá lạch chiêng dân tiệt dân bán nó phép ọt cha rồi bỏ mà nó miên lệ cả nạ bấy đại tê và đá khá miền đại bộ ông sợ xa nó không cách bạn để bạn thua nó nâng này tôi tư bị cha rồi nà thua tư bị cha rồi nà sống với tê và đá nà hiên khá lạch xôi dân ấy nồng năng ngày đôi ca và ăn mui chặt chật sầm nó phây sầm sòn rộn đầy mình sọc rộn mà rộn bột nó thạp tê và đá nó khai chiêng mà nó thật tiệt đấy chứ này miền tây dương khăng để khăng nó miền ban đây tổ biên kê miền ban đây tha tổ kiếp sầm cọt kê mua tham mà nó khăng ở đây biên sầm mặt tập hiệp luôn ấy tiền ca vô đắng tiền cầm lăng cai cầm lăng chặt bao dương nâng ca từ tua khó trâu lơ ca ru nâu bò dân ở miền lùm đấng nô hai đại chiêm mong cố đỏ ớt đỏm nàng chân chân ôi tình nhận nhôm chùm môi nâng bật xong miền ca trâu đâu khía chuộc chùm khía đòi thua tích tiết đâu hai ở kia nâng nó mình nâu tê nè chân thua tê xná chọc và nàng ấy ê vang cái nào cái đại ô bậc quân chia chia đôi chụp bậc quân cha để bàn và tiên nữ ở vạt đò Peru bàn thưa vợ nhận nhôm đạp tới sang ngặt chân lọ thọ bờ đón a kè cọ chân đấy lỡ bàn ngóc sang ngặt lọ đại sa ấy nhỉ đại sa tại chàng mấy nhôm đại sa ấy bàn ngóc sang ngặt lọ này sau phê tô ta bớt cứ con cha lúc sầm đài đặc biệt sam anh thom ở đà ăn miên lược dục bả đập mặt đập thua miên bầm màn đuông bầm màn đuông để tao riêng chung với lục bàn lục bà riêng nó không phê lục nhưng mà đã có bàn riêng tam phê lục đài hay bạn đăng bạn chấm nét đăng có đòi xa cũng chắc bạn bằng riêng tam YouTube đây tam Facebook đây nhưng còn nào có bạn riêng tràn tam chấm nét đăng vì cũng chắc hay nhưng còn nào off cũng tràn để cũng chắc bạn niệm môn màu sầm đầy thọ tịnh sanh được nói cả này hay mình toàn chọc cam bị thiền tết ấy lục niệm môn màu sầm đầy mà to tiết mùi phê liệt cứ mong mong bụng bay cả lá nhận nhôm chơi màu chung khné hay mong bụng bún dương chập đầm đầy thoát tê sna rồi hốt đầm mong đọt mùi
con cha chẳng sầm đai ấy thua play play tiết anh nhôm chơi mò thay tiết nhôm nhé sẽ chơi mò ở bàn tràn tiết đầm bay sẽ nạp thua bật to tiết nhé chẳng sầm off con cha chụp con cha bàn sầm đai thua anh off con cha từng on bật kênh bon chun cơ sol đó con cha group on hết anh sầm chun po anh nhôm từng off nia chun bon anh nhôm từng off nia bàn mẹ paul cơ sol paul bon đôi smile smile kia nhé sầm anh nằm bộ tiết ni off con tràn chẳng thua tiết na có sau năm một tại bản này anh ở quận trên chia đầm bóng khi nhóm sớm thua bằng công pre on kru san sư chia hai nâng pre song prom tiền put bar sát tiền ó đôi dịch đây cột rộp cana sôm xua sầm nua muối pika cất mình trầm trới cứ ca cất đòi ca sman hai ọt miên mù là hai bà lo bật tam on lễ cái hai tha assumptions hay of thoughts without evidence it's illogical and it's irrational lục group bên mình nét các bạn dạy tha đam bay group trong smart đấy nâng à rắm state smart đấy nâng à rắm riêng bán riêng trai cần ở trong trai miền mù là hết bà lo đam bay vì mình mang chi assumptions ta thuê đôi mặt đấy đồng bày chi viên cạp ca kết đòi ca sma ní đôi môi có assumption đài không mù là hết bạn ấy tha cùng nợ đài ở việt mình mù là hết chụp hóa đồng bày cổng cổng nơi sạch tệ ả rõm nâng sma đầy yên bàn xong ở con đại bình cụ tam bích thầm tê sna chọp ấy smoot bị chọp ấy mình nè à lư bật thèm ao in tê ấy bật sol mạnh mẽ chậm sai nè sai bật nè ti chơi sầm đua mong cả bàn để sai nè đầm bay cắt mình thoi nơi ca cất mình miền hải phòng men ca bỏ sai xem xin khnì có vận tải tam mì kia đây cùng pool nè chật tơ sa cứ phải xả mà xả bột núng cứ bỏ ăn ở phần đầu mơ say để chật bấm phật muốn để không bị say bỏ dường ở lớp mà ưu tiệt hò say cả đói cà na về nấu chay pế lớp pi âm nay bỏ chạ khọ bỏ dường mơ khến dân nâng ai kích thay chia sẻ mùi vì bố bị ọt cho bà dân bà dân đạp này mới chết một tích cho bàn tích chết một tích cho bàn tích chết một tích cho bàn tích chân đầm bay ở mơ khơi cho bác tôi là cùng mơ cho ngài bị anh ấy bị phân hệ thò mà đà mẹ nó chỉ ổ tì hó dân nam mình cả assumption nâng cứ chỉ phẩu chật bỏ dân hay cả để dân kích đôi mình miên mù là hạt cho bà lo nóng hay cho đàn đã sở rộp vô nóng đại xá phía trán dương kịch rương kháng cầu rương kháng cầu men rương kháng khăn ngay chẳng bán chia bỏ ông miên mía kia muối đâm bay ở rương tầng lại bán cho bà lo nâng cứ tam đán rương kháng khăn môn insight kháng khăn chẳng trâu mơ đồng nào rồi bỏ chặt dường miên bì khá bị miên rương tràn bê miên bì khó mà ông lô phải đời xa cái đăng chật lộn nó rương rương mẹ tất cả mẹ đá nó đọt rốt tờ xua bọn bọn thầy hả lưu công khoa là rương khăn chẳng bà na vì nây chẳng thôi chẳng bà na và bà kết này anh tam đan tờ rộng môi quất cứ chật bao nhiêu cân nạc khởi cân nạc lử cân nạc thông khẩn đăng ruột đăng phò thập bẹ chẳng dương ruột bê về liếm một tam đan all the reality that is existing right now tam tự chiết sẽ đây cầm phong bạc cọt tam tự chiết cứ chưa sầm lề đây cầm phong prá bạc cọt tam phnei sẽ đây cầm phong tề khơi tam phnei nhé chỉ rụp chỉ visible object which is real với cầm phong bạc cọt chân đầm bay ở rương căn tay bạc cọt đôi mình nên cả sma nó
cứ vị chia môi hai tha vị pa sơn na vị chia rứa co sát tập than vị pa sơn na cứ mơ ấy đại kia bồng phật mơ ấy đại chết bồng phật bây giờ nấu từ mơ rương khang cáo tụ bây giờ miên hai phật giờ mấy cả đời not 100% nấu tem mình cho bà lo chăng vì pru bảy nhà rồi bao dương này mình ai tự đăng rương cục giang ở vị chư bà tế à rương khang cáo nung tế bây giờ chư bà rương khang khăn ông hái dương nâng cắt bẩn thói rương man khang khèo đôi khi này đây bây giờ bạc làn chẳng nấu pe để bạc cái pháp ở dương mơ chìm ngay phần này ba mươi rồi mát mày nè bây giờ mơ chìm ngay pe ở lò mơ kia pe ở cả lầm mồm cứ nấu không bị sai cất ấy để không bị sai riêng cất ấy để không bị sai mày đây thà riêng cất ấy tại chìm buồn rương đái dương ai cất bán ai khơi bán lư bán bị sọt bán riêng bị nâng từ tịch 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 rùm men sầm nô khla đại kỳ xua bia sa ma sam pốt nâng xua tì bồng phật mê nhưng nói nà xua chăng ạ à sẽ được cất ắt khơi nhá nà xua khẳng cáo bỏ ắt chay thì xua bay đón vì khó nó mua mua mê lông chẹp bột đó xua bay đón ắt chay cầm riêng bỏ ăn thật nè bỏ ăn che tha mình che mau mấy ắt chay giống tâm mình chơi khi nhom sập từ chỗ sa snap xe nhà lâu ý cầm riềm và ông tiết bán prasama samputha manil vì họ ta ta tha cốt lọp son này à tết tha nè mẹ nè ai mau su ai su ta ta tha cốt chơi từng o ta tha cốt men thàn chẳng ấy thà ở đây nếu viên mình cầm họ thì bán và ông tha nè mình kho pin mà nuốt trâu cọp ruồi nhói doctor nấu chết nó ắt ơi doctor nó đọ ruồi trên chia ba lề nó xua ảnh hát banh anh chô nơi nà nó với tên nà hơi tục bà rùi nhân chỉ xa xây nâng à đôi bà nơi chong bàn đã đăng rương khăn cao chân cực rương khăn cao chân bà rùm mình khó vò chân bàn riêng cài bò dương nè bà ông priếp đôi chân nó cô mùi hà thân nó cô cài nè rù cài dương nâng á nè chân nó cô cài phèn tì nâng cư cầm nọt xùm có bàn tham minh bà đói mà chiếm tật tưng mà hát tật ập nè tật tưng mà hát cầm ra mà chạy àm nè bật thọt tích lực vì mà chạy àm này nâng à hai miên sẽ đạch soi riêng mà ông chmua và bát chật tà riêng cứ chật dương nâng ảnh chật nè consciousness được có mind nâng nâng chỉ sẽ đạch soi riêng không nâng cô cài nâng hai miên riêng xeo ca à mát ấy đôi chia sẽ thia sẽ tệ hệ đấy lô phẹ tô xạ mô hã sẽ tập bụi mần trái không nâng thấy nhé dân dân Obama mà nếu không bật tê mũi đai kỳ riếp chiếc bắp ban giang là ố xâm khán bật tê nâng bằng cao chiếc bắp đầm bay bật tê nâng cục cồn khuôn anh ở ban là ố miên tỷ hiên miên bật lý trâu tê prao tỷ hiên prao bật lý nâng ác nó vọt chiếc bắp nếu không bật tê nâng ở ban là ố ác miên tư tru tra tư bật tê kế đề mê nê ưu tê hoa chiếc bắp Australi bật lý Australi phơ ca nơi nà phơ ca nếu không Australi nâng bạn miền bắc sơn tập hiệp mình ai tới chập chào nó sọc mai sọc thái thế mẹ nè nâng à trâu tập ra nó không nâng giang nam mình sẽ tệ cả nơi ná cả nó không nâng trâu tại tam đán nó đầm náo bỏ chật nâng đầm náo rồi bỏ vì thầy chật bỏ dương nâng tớp dương ai cục cường về bàn tại dương kết hương khang khéo chào anh phê anh ấy hình chè anh ấy hình đôi bà lì ô xà lý nó ớt phố mơ trở ra cho mơ xảy con ô xà lý tôi kết ra bà chôn bà lý chênh bì sọc ơ bà chôn tử hiên chênh bì sọc ơ dàng bạch đấy bà tế nâng khlang ấy khlang ấy nổ bà nè dương hòa ngay anh chăng ạ thma thà dương hòa ngay phía chán ạ nô cừu ôi khuôn anh là hốt khá nhóm bà nâng bà nòi mê nế nó kê nó bà viêm cao tế ạ nô cực hướng kê là hốt đại chăng tới dương bà chôn chặt dương tử cực rương nè đó tế ở hà linh bà cực ôi kê cát bà giói ạ tế cực tả rương áp với chì miên đòi cho anh dân kết bình nhận đặt tay nâng kết tài rương ảo vích chờ miền anh ấy hình trẻ anh ấy hình cho anh ấy hình cho anh ấy hình cho đây cho dù dấu chủ sọ hết kết tài rương kê đó nè khá là chủ sọ hết tại bà kết ở cát chứ bà giáo chỉ rương xê cho ngài kê bàn sọc anh chè chè nâng rương xê bân đại kết khó vò cho anh xoan ở mắt kê nâng thì hình chè tâu hình cho tâu kê nâng mấy con chăng kê nâng chở nè dân skol mỏ hết bà phục lộp nè mê nế kê thì dân skol skol chở nè khám ai phong mê nế kì à, Frick ức ớt skol phong đại bàn tôi dịch đào mà Frick ấy mùi phong
kê nó ngọc trả nè. Tại rương để chạp chọp bóng phốt cứ tam đàn chất khẳng khăn ông bỏ dân nâng bóng, nâng chạp chọp. Cụp giang nâng clear, cụp giang nâng bàn bỏ xá, nâu bê đầy dân ách tam đàn chất nâng bàn. Nâng ai, khẳng khăn ông sát, khẳng kéo có sát. Chân bàn mà nụ, biện mà nụ á. Mấy bàn bụi dân nâng bên chung mùa thầm mà nụ. Cứ dân ruột nâu tam nà chất. Chất bỏ mà nữ nâng khăn à. Tế và đá ổn mến chung mô thầm mạng nô hề. Sát đời chán ổn mến chung mô thầm mạng nô hề. Prung ổn mến chung mô thầm mạng nô hề. Bụi dương nâng bóng đạ chung mô thầm mạng nô. Bóng đạ chung mô chăng mong á. Hào thầm mạng nô. Hà dương cử dụng mô prao to khá nê chăng mong. Mạng nô. Mạng nẹ prai tờ chất. Sát đời mến chất khẳng. Chất ách prai prua tam cả lại tế xa. Ách update ách. Khai tâu chư bộ phút. Có đôi xa thầm mạng nô mến tế và đá bần ná nó tập bần năng tế và đá chép ra iPhone đấy sát đê đi chan cô cao sở máy bệnh xí xe mang à lâu nó tập đài chỉ lên sở máy bộ phút xí đây à lâu với xí đây tập đài mà nó ai update ban đòi xa miên cầm lăng chất năng đòi ca áp bí bọt lâu cầm nực năng tớ mê chung mô thăm mà nụ cái nế mà nụ chẳng cần là chung mô bần năng bởi nhẹ dương bán ạ mẹ nẹ xa u xa nà ta nè để miễn chất khu vô chế kết bị chà ná ai áp bị vọt phá chất nó là hốt tới đó maximum level hốt tới chìa bộ của bạn này nụ vấn đề mình rương áp bị vọt kháng cứ áp bị vọt kháng khăn nồng tức mà nâng khăn nâng chẳng tụi bạn nè nè xa thụ chẳng phần nâng nó chăm sai chứ này, chăm sai sai bà gọi xua mong phần chìm rếp tha rõ xùm nua mình sợ tầm mình chả láo vậy ôi xua mà sẽ lành, có bà ta rõ xùm nuông, mình bà có thật trâu tới bàn chùm lời. Nè, ta nông xì dâm xa lại, bà chăm xa ai chứ, bà ngay đây xong bà nâng.